Azhar ada cerita horor gak sih Jar selama hidup? Oke. Di sini gue nggak tahu ini horor apa enggak, tapi gue nganggapnya ini tuh kayak aneh gitu. Jadi gue nemenin anak kakak gue yang masih kecil, usianya tuh masih 3 tahun, sekitar 3 tahun atau 2 tahun gitu, masih kecil lah. Terus di situ juga baru kejadian nenek gue tuh meninggal setelah sebulan sebelumnya, sebelum kejadian itu. Nah jadi nenek gue tuh suka banget tidur di kamar suatu kamar itu kan. Nah gue tuh nggak sengaja ya main aja ke kamar itu, dan si anak kecil itu nunjuk-nunjuk di atas lemari gitu. Dia bilang mbah, karena gue tuh orang Jawa di kamar itu. Gue tuh orang Jawa, jadi manggilnya mbah gitu, nenek itu mbah gitu. Jadi dia nunjuk-nunjuk di atas lemari, itu ada mbah. Kalau gue lihat nggak ada siapa-siapa di situ tuh. Kayak gue juga ngeliat kayak ini bener apa enggak sih? Kan ada mitosnya juga kan, kalau anak kecil itu katanya bisa ngelihat Sensitif ya? setan gitu kan. Dan gue juga di situ percaya nggak percaya, cuman dia nunjuk-nunjuk aja gitu. Terus untuk cerita horor selanjutnya itu waktu itu gue main ke rumah temen gue. Nah di situ tuh gue ada tuh berempat, kita main aja tuh ke rumah temen gue. Nah gue tuh rumahnya tuh tingkat 2. Nah gue tuh di atas sendirian. Nah di atas itu kan gue sendirian. Jadi gue masuk ke suatu bukan kamar, apa sih, kayak ruang TV gitu. Nah di sebelahnya itu ada kamar kan. Nah di situ kamarnya tuh kayak kadang ngegetok-getok sendiri, kayak bunyi tok-tok-tok sendiri, sama pintunya tuh suka kebuka sedikit. Kadang gue bingung, mungkin gue nggak langsung kayak nganggapnya horor gitu, mungkin ada angin atau apa. Gue mikir positif dulu gitu. Ya udah, terus udah gue tutup lagi. Nggak lama ya udah gue tetap nonton Anime. TV tuh di ruangan itu. Nah teman-teman gue tuh masih di bawah gitu kan, lagi pada kerja kelompok. Gue tuh nonton TV doang di atas, karena emang gue bukan kelompok dia, gue cuma nemenin doang gitu. Jadi gue sendirian di atas tetap nonton TV. Si kamar itu ujuk-ujuk si pintu kamar itu kayak ini sendiri tau, Buka. bukan ngebuka tapi kayak ngekrek gitu. Kayak ada dari orang dari dalam itu, ada yang mau ngebuka gitu. Tuh kan. Ya gue apa itu yang jatuh? Tutup pintu. Pokoknya gue di atas tuh kayak ngebuka gitu sendiri, dan gue langsung matiin TV-nya, gue langsung ikut turun ke bawah. Dari itu gue udah nggak mikir apa-apa, dan gue nggak cerita sama temen gue, karena gue takutnya temen gue nganggepnya gue tuh kayak jadi suasana horor gitu. Pak, kita tuh emang lagi pengen ada yang kerja kelompok kan, jadi gue nggak langsung cerita ke temen gue simpan rahasia itu sampai sekarang. Gue ceritain di sini. Mantap. Udah sih, mungkin itu aja ceritanya. Mantap. Thank you Azhar. Oke, thank you. Oke, gue Feby. Di sini gue mau nyeritain kejadian horor waktu gue SMP. Dulu SMP gue punya geng, dan gue tuh ceritanya pengen ngejenguk nyokapnya teman gue. Gue lupa nyokapnya apa neneknya ya, sakit atau melahirkan gitu mamahnya. Nah, nggak boleh ya disensor, di salah satu rumah sakit yang ada di Bogor tuh. Udah gitu temen gue ini yang satu nih, gue kan ngegeng, itu kayak bisa ngeliat gitu kan. Pas udah sampai rumah sakit, itu tuh rumah sakitnya emang agak horor gitu kan, karena banyak yang kecelakaan dibawa, tau kan? Rumah sakit emang sewajarnya sih. Iya, tapi banyak yang kecelakaan di Bogor dibawa ke situ semua kan. Iya. Nah, udah gitu dia kayak bertingkah aneh gitu, matanya hitam. Ih, gue merinding banget sumpah ceritanya. Terus rambutnya tuh tiba-tiba diurai gitu, dia diam aja duduk. Gara-gara dia kayak gitu pas sebelumnya dia itu ke kamar mandi, katanya mainin dorongan kasur yang udah nggak kepake di kamar mandi, dia mainin iseng sambil pipis. Keluar dari kamar mandi dia langsung anehnya hitam, rambutnya diurai panjang, terus dia diem aja. Anak-anak pada nggak berani nanya, soalnya dia emang suka kayak kemasukan atau apalah, tapi dia bisa lihat juga. Dan gue nggak beraniin diri karena kasihan kan kalau orang kemasukan nggak boleh ditinggalin nggak sih? Iya. Lebih bahaya ya. Ya udah gue temenin, dia tuh aneh banget, kayak ya Allah merinding banget, rambutnya gini terus gini aja sambil goyang-goyang sambil kayak nyinden yang kayak Lanceroni tau gak, yang film-film Lanceroni yang gitu. Ih, merinding banget parah. Terus ya udah tuh kata gue, wah ini udah nggak beres nih, gue ajak pulang lah ke rumah temen gue yang nyokapnya sakit itu.
rumahnya kan sepi, ya udah anak-anak pada masih di rumah sakit, gue doang nemenin dia pulang ke rumah cuman berdua. Pas di kamar dia nyinden anjir, nyinden sendirian. Gue berdua di rumah tuh, rumahnya kan gede banget parah. Gue di atas, tangga atas tuh ke bawah jauh banget, ngomong aja harus pakai walkie-talkie kan. Terus merinding banget dia duduk, matanya hitam gini, terus kayak gitu parah. Bulu kaki gue merinding parah. Gue nggak bisa kabur, nggak bisa bergerak. Gue masuk kamar mandi, kunci pintu kamar mandinya kan dalam kamar, kunci pintu, gue duduk aja di WC. Gue merinding, suaranya gede banget, dia nyanyi kayak main-mainin rambut gitu. Lu bayangin nih, gila, masih merinding. Terus lu keluar lagi kamar masih ada kayak gitu? Masih, gue kan ngintip gini seret, aduh masih lagi. Gue takut gue diapa-apain ya. Ya udah gue chat temen gue, buruan pada datang ke sini. Sumpah dia lagi kayak nyinden gitu. Dan pas dilihat taunya neneknya temen gue itu kan kayak bisa ngeliat gitu. Dia tuh kayak pas di kamar mandi kemasukan, katanya ada yang kecelakaan di situ. Ceweknya mau nikah katanya, tapi kecelakaan. Jadi masuk ke temen gue ini yang gitu-gitu rambutnya. Ih merinding banget parah. Dan itu gue trauma banget sih ke rumah sakit. Terus akhirnya? Hah? Akhirnya dia temen gue datang sama neneknya, ya udah disiram gitu, langsung berubah lagi. Ininya item-itemnya hilang. Percaya nggak percaya, sumpah gue aja emang nggak percaya orangnya, tapi gue pas ngeliat itu gue merinding. Gue aja sampai diem di kamar mandi, dia kayak gitu, kayak nyanyi yang nyinden gitulah. Ih, pokoknya serem banget. Udah sih gitu aja. Sebenarnya banyak sih, masih ada. Boleh ceritain lagi gak? Di perumahan Taken. Ya. Dulu inget gak ada rumah hantu Taken? Ya, gue pernah foto di situ gue. Dulu zamannya hunting ke rumah hantu Taken. Moto dapat aja baju panjang. Iya. Ya kan? Pernah, Terus pas masuk, temen gue yang bisa ngeliat ini nih, yang tadi nyinden, lihat yang ngerangkap di atas, dia langsung lari. Kamera gue pecah, anjing jatuh di bawah dia. Gitu kata dia, langsung lari merinding. Ih parah. Udah, gue jadi ikut merinding. Ada yang jatuh lagi gak? Udah bye. Oke, thank you baby. Thank you. Nama gue Arlangga Firmansyah, gue dipanggil Angga. Oke Angga, lu punya nggak sih pengalaman horor? Bisa nggak lu ceritain? Pengalaman horor ya? Ya ada sih waktu itu kejadian di mana kan gue waktu itu pindah rumah nih ya, dari rumah kontrakan ke rumah yang baru gitu. Nah itu kurang lebih proses pembangunannya itu sekitar udah 80%, sehingga rumah baru itu udah bisa ditempatin buat nginep gitu kan. Nah di minggu-minggu pertama masih aman-aman aja gitu kan, tidur nyenyak segala macam gitu kan, kegiatan di rumah juga enak. Cuma ada satu kejadian waktu itu keluarga gue di rumah itu lagi keluar gitu kan. Keluar itu ada acara yang mana tetangga itu minta ditemenin gitu kan sama keluarga gue. Oke, setelah itu gue balik ngampus, ternyata keadaan rumah kosong, yaitu yang karena tadi orang tua gue lagi keluar gitu kan. Nah suatu malam ya udah gue jalanin seperti biasa gitu kan, dari balik kampus sore jam 3 sore biasa makan gitu kan, ibadah. Cuman di satu momen itu sekitar di jam 2 itu jam 2 malam itu gue gak bisa tidur gitu kan. Entahlah apa yang biasanya sih gue tidur itu jam 12 jam 1 itu udah ngantuk ya. Cuman di jam 2 ini gue kayak ngerasa kok gak bisa tidur, kenapa gitu kan. Dan karena proses pembangunan rumah itu masih belum full gitu kan, masih 80%, gue iseng buat meremin aja gitu kan buat tidur. Ternyata ada kayak garukan di kayu gitu. Gue kira itu garukan ya kucing gitu kan. Cuman ya lu bayangin deh, di rumah yang kayak gitu kan belum ada kucing lewat gitu loh. Nah setelah itu ternyata gue telusuri di mana suara itu ada di langit-langit rumah gitu kan, karena belum dipasangin plafon. Nah itu kebetulan posisinya menjurus ke kamar mandi gitu kan. Jadi kayak kamar mandi kotak, terus ini masih kelihatan gitu kan. Gue telusuri ternyata ketika gue agak senterin gitu ya, karena kan lampu masih pakai lampu redup. Ketika gue senterin pakai lampu, ternyata di situ ada kepala entah kepala apa, intinya gue liat kepala jelas banget. Tapi gue nganggap biasa aja sih. Buntung kepala.
ya, kayak setengah gini loh gitu loh. Jadi kayak ya mungkin kepala rusak lah ibaratnya, kepala yang rusak gitu. Akhirnya gue biasain ya, karena gue lihat jadi gue biasa, karena gue nggak mau berlebihan gitu kan. Ya gue balik lagi ke kamar gue untuk tidur, dan gue kira sampai di situ gitu, ternyata itu sampai ngikut ke kamar gue gitu loh. Jadi ketika gue tidur dia kayak di selipang pintu itu, karena kan nggak bisa rapet ya waktu itu, dia ngeliat di kamar ke kamar gue gitu ngikut. Jadi itu pengalaman horor gue sih kayak gitu. Oke, balik lagi sama gua Amin di episode ini. Jadi gua mau cerita horor baru aja kejadian kemarin guys. Jadi ceritanya gua tuh kemarin lagi bukan lagi sih, abis vaksin di kampus nih ya. Ceritanya di kampus guys. Jadi pas lagi ngantri tuh gua kebelet berak ceritanya. Lu pada tahu kan toilet yang di bawah tuh yang Diploma 3 yang dekat apa yang mau masuk basement, apa parkiran motor kan di situ, toilet yang udah lama banget gak kepake ya. Udah gitu kan pintunya juga udah pada rusak apa segala macam, pokoknya udah jarang deh. Iya, kayak retak gitu ya, pintunya kan pintu kaca gitu. Nah gua kebelet berak ceritanya, daripada gua ke atas mending ke situ, daripada gua cepirit kan ya. Ya udah gua memberanikan diri lah untuk berak di situ. Pas gua gitu langsung ada suara dar, suara gitu. Gue langsung bangsat, siapa tuh? Lu orang kata gue teh. Tapi ada orang sebenarnya. Kagak ada sih kayaknya, orang nggak ada suara. Itu kotor juga sih. Iya, lagian juga gue kan itu kan kloset duduk gitu ya. Nah gue jongkok dong karena gue nggak mau pantat gue terkontaminasi oleh bakteri-bakteri itu. Ya udah gue jongkok lah daripada gue cepirit apa gimana ya. Sakit perut juga kan, ya udah berak aja di situ. Pas gue bilang bangsat, lu orang kata gue teh, gue bilang gitu kan. Nggak ada yang nyautin, nggak ada yang apa. Gue pokoknya langsung kayak berak gue belum beres, terus ya udahlah gue udah langsung beres-beres aja gitu. Cebok lah, masa nggak cebok aja. Tapi pas lu lihat buka-bukain nggak pintunya, ada nggak? Gue buka-bukain pintunya, nggak ada orang. Emang itu gue pernah. Itu juga gue memberanikan diri untuk berak di situ sebenarnya guys. Cuman Mau merinding itu mau mandi. oh gila, gue sih abis dari situ anjing nggak mau lagi gue kayak pipis atau berak di situ anjing. Mendingan gue naik ke atas dah. Ya? Iya, pokoknya udah bener-bener kotor. Terus sebenarnya klosetnya nggak kotor-kotor amat sih, cuman yang di luarnya itu udah kayak nggak terawat, nggak keurus gitu. Terus pintunya ya pecah gitu, kayak yang habis ditendang itu apa gimana? I don't know. Udah itu doang, ada lagi. Udah itu doang deh, nggak usah banyak-banyak ya guys.